abitavye Imana n'abantu bagera ku 13 abakomeretse ni 57 benshi nivyo bariko baranuza inkuru bagomba gutera ubwoba abarundi n'abarundikazi n'abanyamahanga mbere baba hano mu Burundi bavuga ngo ni bitero bivuye hanze aho hanze sinza hariho none iyo biva hanze byaca bihora ajya amasaha no munsi ntibibandanye hari umuntu atera amasaha makeya agaca zimangana uwo muntu hamwe yoba yaravuye hanze nawe nyine bafise inguvu nke yaza uvuye hanze atera ntihabura uwo bafata canke bica byari bigwanisho bizimvye igugu uburyo bwinshi kandi murabona nivyo noneka yuko ari byinshi haba mu bene gihugu no mu gisirikare mugabo ibisubirira byo ntivyari ivyo vyonyene mu gihugu ni mu ikambi imwe amakambi nayo ni menshi igihugu ico gituma navuze nti abantu borema kandi uburyo rero bwo kwivuna abansi turabufise bukwiye sho kuba ari insinga zari shaje canke byandurutse hanini ku bikoresho bishobora kuba biriko birakwega n'umuyaga nkuba mwinshi ugasanga harabaye bimwe bita mu gifaransa mu chute de tension canke kakaba silence tugaca usanga harabaye isanganya mugabo rero amasanganya nkaya yatangiye gushika tuca turaba ingene tuvyiga kugira dukingira abanyene igihugu ntibituryohera kubona amasanganya ariko arashikira abantu tujeje gukingira biratubabaza. Wowe wifuza gutwara kubika cyangwa guhuriza hamwe imizigo biciye mu nzira y'ubwato wowe wifuza ko ubwato bwawe buze ku mwanya wagenewe ugashika neza tangomanzi Gasilema Company Limited yaje ku bwanyu tubafitiye amaservice clearing and forwarding gutwara imizigo transport kubika imizigo warehousing ubutumwa bw'amato shipping agents hamwe no guhuriza hamwe imizigo consolidation akabigereho muri Gasilema Company Limited turafise ubushobozi bwo kwakira no gutunganya amakonteneri n'imizigo iva cyangwa ija mu bihugu byose byo kwizi harimo Ubushinwa, Dubai, Ubuhindi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburaya n'Aziya yose muri rusangi tutibagiwe East Africa kandi kagufasha no gukurikirana imizigo yawe. Iki cyaro cyacu gikukira Mombasa ntuhangayike turi hano kugufasha no kumenya neza ko imizigo yawe itwagwa kandi gashika itekanye kandi kugiye cyagenewe. Sivyo gusa ni wowe ufise imizigo ushaka kubika umwanya runaka imbere kuyirungika nk'icyayi, ikawa cyangwa ibindi bidanduzwa vyemewe n'amategeko turafise ububiko warehouse butekanye bwo kubika imizigo yawe mu mutekano n'amahoro. Mufite umubaza murashobora kutwandikira kuri guteranya amajana 254 amajana 746 amajana 513 amajana 756 cyangwa mutwandikire kuri email gaselema@gmail.com cyangwa info@gaselema.com. Gasilema Company Limited umufasha wawe yizewe mu gutwara imizigo ku rwego mpuzamakungu. Itangazo ryerekeye umuriro wadutse mu bubiko by'ibikoresho bya gisirikare. Urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi ruramenyesheje abarundi n'amakungu yuko urwamo rw'amasasu menshi kumvikanye ejo hahise igenekerezo rya 31 ntwarante umwaka wa 2026 guhera igihe cy'isaha imwe z'ijoro mu gisagara cy'umugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura rwavuye ku muriro wadutse mu bubiko by'ibikoresho bya gisirikare iri mu ikambi yo muri zone Musaga komine ya Mugere. Ibyahononekariye ni ibi bikurikira: abitavye Imana n'abantu bagera ku 13 abakomeretse ni 57 harimwo abasivile 54 n'abasirikare 3. Amazu n'amamodokari vyononekaye mu makartie amwamwe. Ibikoresho n'inyubakwa vya gisirikare vyasambutse n'ibindi vyahiye biratokombera. Naho iryo sanganya ryashitse urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi ruramenyesheje abene gihugu bose yuko naho gwatakaje ivyo bikoresho u Burundi buguma buhagaze neza mu bijanye no gukingira bene Burundi n'ivyabo nkuko byari bisanzwe biri. Urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi ruboneyeho kandi akaryo ko guhoza imiryango yose yabuze ababo kubera iryo sanganya
ryongera ryifuriza gukira bidatevye abakomeretse bose bariko baravurirwa mu bitaro bitandukanye. Mu kurangiza, urwego rw'ubunabasi bw'u Burundi rusaba abarundi bose kuguma batekanye kandi bafatanye mu nda, bongere bagume barikanuye. Hagize uwubona ikigwanisho kitasambutse abibwire buno nyene abajejwe intwaro canke abajejwe umutekano kugira ngo batume ko ababifitiye ubuhinga n'ubumenyi muri ivyo babibakura iruhande atavyo vyononye. Okay. Ikibazo ca mbere nacishure Mireye yabajije ati ko isanganya tuvuye ko ryavuye ku muyaga nkuba, ati none ishyirahamwe Regidezo ryoba rishobora kuzosumbusha igisirikare kubera ivyo vyashitse. Ivyo vyo gushumbusha igisirikare, bwa mbere Regidezo ni ishyirahamwe rya leta, hama igisirikare naco ni ic'igihugu. Sinumva uworiha uwundi. Iyo bishitse nibaza umuvyeyi n'umwe ingene bizogenda, ivyo vyose ivyo vyononekaye bizosubirizwa. Iyo zova amafaranga azova mu gihugu, ashobora kuba yavuye muri Regidezo, yavuye mu bindi. Aho rero ntaho sinoca mvuga ngo igisoza kizoca kija kwitwarira Regidezo. Eka isanganya rishobora gushika, ntawe urapima ngo arabe neza yuko, kuko hariho ivyo bavuga bati inyuma y'ikonteri, ikintu kibaye inyuma y'ikonteri burya ntikibazwa Regidezo, kica kibazwa nyene kuronkoswa uwo muyaga nkuba. Rero bose niko ndavugira Regidezo, ko mvugira ubushikiranganji bwo kwivunabasi, mugabo ivyo ari vyose ntituzoja kwitwarira Regidezo kuko vyabaye inyuma ya konteri. Urumva ishobora kuba ari intsinga zari zishaje canke vyandurutse hanini ku bikoresho bishobora kuba biriko birakwega n'umuyaga nkuba mwinshi, ugasanga harabaye bimwe bita mu gifaransa chute de tension canke kakaba silentansi, tugaca usanga harabaye isanganya. Rero aha sintuvuga ngo Regidezo tuza kuyitwarira, namba na gato nishirahamwe rya leta, igisirikare c'igihugu. Ivyo vyose nisanganya kandi ryabaye umuntu atagitega, ritavuye ku bushake bw'uyu canke uwundi. Aho rero nta manza zirimwo canke nta vyo gutana ku mirago bizoba. Ahanini nuko twese twumva yuko ari ibintu bibabaje gusa vyabaye, kuko byari ibigwanisho bizimvye bigugu uburyo bwinshi, kandi murabona n'ivyononekaye yuko ari vyinshi, haba mu bene gihugu no mu gisirikare. Urumva rero twaca tuza gutangura kwanda imanza, ahanini ni ukuja hamwe kugira ngo turabe ingene twosanasana ivyononekaye, hanyuma tugaheza tukarondera n'ibindi bisubirira ivyo. Mugabo ibisubirira byo ntivyari ivyo vyonyene mu gihugu nkuko twabivuze mu itangazo. Ivyo ni hamwe, ni mu ikambi imwe, amakambi nayo ni menshi igihugu. Nico gituma navuze nti abantu borema kuko ahoye ni hamwe, hari amakambi menshi, kandi uburyo rero bwo kwivuna abansi turabufise bukwiye. Yari yavuze ati igitero cavuye hanze. Ejo ngira ngo nararonse umwanya wo kubivuga hakiri kare mu maguru masha. Benshi nivyo bariko baranuza inkuru bagomba gutera ubwoba abarundi n'abarundikazi n'abanyamahanga mbere baba hano mu Burundi, bavuga ngo ni bitero bivuye hanze. Aho hanze sinza hariho, none iyo biva hanze byaca bihora ajya amasaha uno munsi ntibibandanye. Hari umuntu atera amasaha makeya agaca zimangana, uwo muntu hamwe yoba yaravuye hanze nawe nyine bafise inguvu nke. Rero nibaza niyo mu gitigiri nabahaye yaza uvuye hanze atera, ntihabura uwo bafata canke bica. Mwumva yuko ata ibintu byo kurundi ruhande rw'abateye nabahaye. Ni kuvuga rero atavyo ndabahaye, ni kuvuga ntababa barimo.
aba bashatse kubivuga n'abashatse gutesha umutwe abantu bumvise ibisase nka bijya biriko biravuga bibaza bati noneho n'abateye mugabo no baremesha rero yuko atari vyo nta bavuye hanze bateye namba n'umuriro wadutse mu biko by'ibikoresho bya gisirikare hanyuma bica biraturika kandi mwarumva yuko byajana n'inzira imwe ico bita départ na arrivée nta ibintu byo gusubizanya échange de coup de feu byari bimwe aho rero kubazi abafite donation dukeye twibijanye na gisirikare baca bavyumva kandi n'igihe ndabibabwiye bace babitahura barona yuko vyari vy'ukuri abo bari ko bagomba kubinuza ko ari ugomba gutera ubwoba abantu babe baracika ivutu bahunge mugabo aho tugiriye kajya kantu mwana nabonye yuko benshi babisamye neza baca barumva ivyo ari byo kandi barabitahura ari naco gituma baraye mu zabo barasinzira biraboneka ati abasirikare banze kuja muri Kongo yuko ari bo barabigize uwo musirikare yoba yaragize ivyo kubera yanka kuja muri Kongo ntibari umusirikare wo mu Burundi mu nyigisho duha abasirikare bwa mbere mu gisirikare haza umuntu w'umurundi avyipfuza atanagahato wowe niwe dushaka niwe twakira nta muntu n'umwe bakura muhira bamufate ku nguvu ngo uje mu gisirikare uje barakubwira amabanga y'igihugu amabanga ujejwe nico uzokora ubitahuye urabikora wumvise utabishimye hariho umwanya baguha ukavuga ati jewe nsanze narihenze usa umuhamagaro kuko ku musirikare ni umuhamagaro usanzwe utari umuhamagaro wiwawe ucuzinge ko tukavuga uti nasanze narihenze nta muhamagaro jewe wo kwigura igihugu mvise barakwereka ingene utekera ibyawe ukisubira iyo wahora rero uwo muntu yanka gukora ivyo baba bamutegetse agaca yiyumvira yuko yokora ikintu nk'iki uwo si umusirikare w'umurundi donc hano ngoca mvuga yuko hariho abihenda ku basirikare b'abarundi umuntu yamaze kumira akabuye k'abagabo akabuye ka gisirikare c'umurundi ibi inye ntashobora kubigira abavyandika ibi baravyandika kubera batabazi abasirikare b'abarundi s'abacangero ndabisubiyemwo abasirikare b'abarundi ni intwari baramize akabuye k'abagabo kandi niyo bari mu makungu hose murumva yuko amanota bayafise menshi cyane ari babitumwako ngira murazi Somalia nyene hari hameze ukuntu bahagize ubu babita papa Burundi muri Central Afrique babita papa Burundi so kubera bagiye kuba papa nukubera ibikorwa vy'abapapa bakora vyiza bakora nk'abikorera mu gihugu cy'wabo none bamaze kubahayagiza mu makungu Somalia siyo yari yororo na Central Afrique siyo yari yororo mugaba gengaha muri Kongo induru zikavuga ari ahantu dukingira n'igihugu cy'iwacu kumubanyi none iyo ntambara iri Kongo umutekano uri Kongo kugarura niwo uteye induru gusumba kure nawo tudahana urubibe twagiye gufasha urumva ababinuza inkuru n'abatabizi byiza bo byorosha canke abagoma kubigira ngo bacemwo abasirikari mice babwire yo kuja kuri Kongo muri Kongo kugarukana y'amahoro mu mutekano aramakosa kubera ikatara amakosa kuja muri Somalia kubera ikatara amakosa kuja handi amakosa yo caba ngaho umva ivyo n'ubutumwa mu bundi iyo bagutumye umusirikare uragenda utabishatse naho nyene urabivuga ugasubiza umwambaro hamukagenda ukikorera ivyo wawe rero iki abariko barakivuga n'abatazi gisirikare jere gisirikare ndakizi ndakimaze mu myaka 37 ababivuga bari nawe usanga bavutse ndi muri cyo atabatazi n'ingene cyubatse jere ndakizi n'ingene cyubatse mvuga ivyo nzi kandi ivyo nakuriyemo kandi ivyo mbayemo
uwudusha kukimenya azoca aza tuvugane tuyage tugire deba uvere yansi inazoca nemera aho tihwe. Ikibazo ca kabiri Alain, amakambi yegereye abene igihugu. Iki ni kibazo kitoroshe kandi uko kimeze amakamu ko yari ameze kera. Duhere ngaha mu gisagara ca Bujumbura hatanguye aya makambi mubona za Kamuha, ye kambi yo mu Ngagara, izi kambi za Batayopara za base, habeye amasanganya kare zigitangura nta mihana yari hegereye. Je ninje mu 1989 gushika kwibarabara aya kuri international nungaha kuruzi muha nta muhana numwe wari uhari. Gushika kuri Petit Seminaire umuhana wa mbere yari Petit Seminaire mu Kanyosha. Mugabo murabona amakambi yari hajya kuva kera ndetse tucikukira 1962. Mugabo rero abantu bagiye baregera amakambi hose muze murabe kare mu bisanga ikambi y'igisirikare yatezwa kuba ahantu novuga hiyaguye atamihana ihegereye. Muga kubera ibihe twagiye turacamwo hariho abagiye baregera amakambi bwa mbere kugira ngo imiryango yabo ngo itekane, bakaza barashira hafi y'ikambi ngo babacungere, hanyuma baza barubaka gushika naho bashika no ku rubibe rw'ikambi imihana icifata n'amakambi. Aha rero iyo habaye ingorane niho tuca tubona ibibazo. Mugabo imbere y'igihe nk'ivyo bikiba babona yuko ari urukiza. Muga twama tubivuga tuti nyabuna reka kwegera amakambi, ariko aho ushize ikambi hose haba za mabanda. Ubu niho no kuvuga ikambi isa yagutse imihana iri kure gatoya. Mugabo uzoraba amakambi yose ubu barayegereje kwa mazu. Nkaca nishura n'ubya yavuze ati none amakamba azokwimuka abise abubatse sinzi mu mategeko himuka uwuje bwa mbere canke uwuje bwa nyuma. Wo gusanga mu itongo akubaka neza agashaka kubwira ati mbisu have wewe ucuhava canke havaho uwuje bwa nyuma. Ikindi naco kugira ikambi ije ahantu ntimubwire ngo se vyigwa binini. Ikambi ntibayishira ahantu kugira ngo bashireho ikambi, baba bafise ikintu bagomba gukora. Ikambi ije ahantu kugira ngo ikingire neza imbibe z'igihugu, ikingire igihugu. Mugo umuntu arashobora kubaka inzu ahantu atagomba gukingira igihugu. Nico gituma rero ivyo no kuvyitondera kandi inyishungira mucamo yumva baramutse bimura bo kwimura abasanze iruhande ikambi ngaho ntiho kwimuka ikambi ntishobora kwimuka ko ni nkingi y'igihugu. Wimuye ikambi uca wimura n'urubibe, uca wimura n'urubibe kuko ikambi iri ngaho kugira ikingira imbere z'igihugu. Ivyo ngira bazobisubiramwo ababijejwe kuko hagiye haratangwa na urbanisme nayo yakoramwo bamwebwe abo muvukana. Nta musirikare atwara urbanisme. Urumva usanze yahatanze ugiye kuvuga ca kwereka amategeko nayo tuca tuyubahiriza nico tujejwe. Mugabo rero amasanganya nkaya yatanguye gushika tuca turaba ingene tuvyiga kugira dukingira abanyine igihugu. Ntibituryohera kubona amasanganya ariko arashikira abantu tujejwe gukingira, biratubabaza. Mugabo twobereka aho baja kugira ngo tubakingire neza atangorane. Ububiko ngo burajamwo kura. None bobika ahantu hatabona, hageze mu ijoro uja kubitora bobitora hatabona. Erega kura sukuva yuko icifata
ikarasi nisanganye rero rishaje ibubiko amamagaze arimo kura nyene ahubwo umuntu aciye kura wewe mwijoro wo bitora gute uhava utora n'ibitari irajamo uwagutumye iki kibazo yaguhenze ntabyazi si umusirikare kura irajamo mu magazi ahubwo no gucungira yuko kura igumi nimeze neza hanyuma ikindi naco yego hariho ibigwanisho bitarinda kuja mu bubiko burimwo intuze byo turabizi mugabo sinobirinda kubiba dondaguri mugabo mumenye yuko kura rero ijamo nimba rwagomba gushinga imanza urumva nta burenganzira ronka ibitabikwa ahari umuyaga nkubara birazwi ubwo navyo nyene kibuza yuko biturika mu gihe vyakiwe n'izuba cyane Bujumbura hariho ubushuhe hariho ibikwa Bujumbura hariho ibikwa ahandi ntarinze kubabwira kubera turavyiga ubushuhe burashobora kubushuhisha na hata umuyaga nkuba buba uriho ubitse nabi ugaturika mugabo rero ivyo ni ibintu bita conservation turazi ngena tubigenza ko hariho abavyize biga ivyo nyene